Forest pulote lason nangji lapen thengpi arong pulote lason nangji jo, langmepik an adim ta. Oh, au, dada. Kongko, wang wang. Nitu, nitu ke aso. Say hi. Hello. Hi. Hi. Ini apa? Hello. Nalo dihon chepatu jai ya. Hi, Angkur. So, hello everyone, welcome back to my another vlogs. So, pini abangke neli nanglitum aphan ko kejui dam a-vlog si neli nangthan nangche-share pon ikpo pulo. So, pini kejui dam ke jo osomar a-group, a-group dopik jo, sob osomar side pini kejui damji, lasi konatsi kejui damji ma la neli nangliphan nangche-share pon ikbompo, lasi nanglitum nanglangdun ikbom oi. So, netum dam adim abang helo, amatsi netum dak Jangthu petrol pump along thai pon lang pu ya lo hedi. Lapen netum nangkejui Durga Puja apor ahutsi nangkejui mati di. Lapen pandal ta lang-ik tha jo lang-ik tha. So, non netum Lanka town an nanglelo. Lanka parpon nangji netum dam adim ke. Lapen osomar atum aphan kecho ahormu lahai ta kenam pipon dukan along. Lapen puja ahutsi netum kevang mati di, Durga Puja ahut amat bhir pik anlo jo, monit ta do. Lapen ladak Jengkha bojar along jalebi abang chomepik, lasi laso jalebi si ponji pu ya lo. Along kaprek adim kelongle laso jalebi ke dak Jengkha bojar along anchot. Lapen netum finally nangle-etlo, nangle-et pen ri kenching roi-et jok-et pen non netum sa kejun thupuklo jo. So netum kevang ke nepei atum hem. Lapen non pamo netum kevang jalebi, mithai lahai kecholo. Neli pamo pen nangthan ik-edetlo konatsi netum kevang ma pu. So netum Jengkha Menmeji nepei atum hemsi kevang. Osomar a-group atum pen pen lo hedi, mane neng asomar atum pen pen, latum aphan vanvepin lang. Aphrang ke bikrai lang mati di amat vanvedetlo, lasi non abang ke themu chotchotlo amatsi dak ne nepei atum nepo atum hem nangjui ponpo pu ya lo hedi, amatsi latum aphan van thailo. Lahai non pini ke bacha group, bacha party atum pensi alohi nangcho kevang dak nepei atum along an. Lapen nepei ke karjulo latum aphan, nangmen kosonlo pulo, lapen nang non ko-an a-class lo kacharli jo lahai hedi, charju chethan bomlo osomar atum pen. Athe vangvepin lang mati di, non helang kecheng amatsi karju ponlo latum aphan. Lapen apor do-olo amatsi netum nangle-et pen sa juntang-et alom sophe pen ke ansi chothu phuilo, osomar atum aphan, first osomar atum aphan pachodet lang, ladak si netum abang chothupo pulo hedi. Lapen angkur abang ke kapani aloklo ladak si. Apa no? Ajur. Ako, au, dada. Lapen non abangke an chotang ajat-etlo, lapen chotang ajat pen hong chetai long tot phrong lo hedi, lam chingki chethanlo. Lapen la an chotang aphi kove kechomeme mati di, amatsi hini abang kove nanglep pibom netum aphan. Lapen pai abangke kai vangve pi ale di, osomar atum aphan photo ekupi ekupi an ke-en lang pi ale di, lasi photo chiklik lo. Lapen Angkur abangke aphi alongsi kecharbak si ORS junbom hedi labangke. Pen aphi pen pu, pen Angkur an ta photo click lang pi ale di, lasi na bai thom aphan photo ke click lo. Lapen non bai hem chevangthupo pulo, bag lahai ta chesik thailo. Lapen Angkur ta aphi aphu atum aphan, a-ong atum aphan, apinu atum aphan kardom handshake kechepilo hedi, dampo pulo. Lapen latum ta dam nangne pu nangkehang kevanglo jo. Pen lake Paitum Pukhuri, ladak Paitum Pukhuri along ta vokak jonni jonthom do, la lang kevek longlo vokak atum ta. Pen non abangke netum ke barthupo pulo, gari dung an vang anlo. Baba abangke Angkur aphan chongthu ne gari chethapdetpo de pulo, lapen Angkur abangke chethap nangne pu nangkepudun loklo labangke. Lapen laso sokpon along kopilo do, dak sokpon along hedi, sokpon thupo akimu vangvang mati di, so sokpon akimu ke my favorite lo, nening dokpiklo, lasi dak puni puthom do kevang hedi, lasi non la kachuvai ponlo. Sokpon pen japelo kepon ta, neli hodai le vang tame dak pen sokpon akimu choponvek titi, athe nening hangpik an sokpon akimu ke. Si non plastic pensi choponlo, asokpon pen japelo kepon hedi. Lapen hem vangpo pulote paitum son arjapdun phrong titi mati di tovar along hedi. Ning ringno reret arjapdun phrong hedi. Dolai tha kadokave ta daksi nang hong un phronglo pusi. Lapen non abangke netum arlo atovar pensi kevang. Laso atovar ke Bihari atum side lo, Bihari arong. Lapen mora akreng lahai ta bi-o mora pakreng hedi. Lahai lang along abangke latum mora hedi. Arong kapathu kebi lo lahai along ke. Lapen Angkur abangke glass along langpon dingsi tovar kelangponlo. Amek amek i-onglo ke, amek mek imailo hedi non ta. Lapen osomar atum an ta kelak side lo tho, athe helopik mati di tovar ding-o. Amatsi kelak side lo tho latum ta. Lapen arlo arlo tovar pen vang ma nangle dapranglo, lake Kopili College, Kheroni Kopili College pen hedi jolalo. Lapen laso adungsi ladak Karbi festival kebi do, laso festival along monit do-o, anerlo ta monit do-o, jolang-ik tha. Lapen arloso pimar atum kachingthangpon, pini, pekok, lapen jiso keper toho. Ako kaprek kaprek dolang mati di, jo halasonsi chingthangponlo. Lapen ako pinso pomar atum kachingthangpon abangke seleng, poho, chehongthor, amatsi chelon pikpiklo. Lapen dak pandal a-color abang ta hedi, khonjari ape pu hedi, so so color lo, amat langmepik anlo. Lapen itum non ke ako Lanka an nangchelithu-etlo. Lahai ke puja mandop lo. Lapen sir atum abang la putula kehanglok, lasi putula nampi latum aphan ta. Kelang tilo. Pilo kecho ke na? Ice cream. Kala dihun nangtum e. Dihun atum ta cholo ma. Aphi atum aphrang vangdet, aphrang atum aphi damdetlo. Ne lo ne. Oke, Angkur ba meyang lo li. Lapen non abangke arni kangsam thu anlo jo, arni ta kachilutlo, arni nang-erheng anchotlo hedi, arni kachilutlo. Lapen non abangke Angkur ta amek prang thu-etlo jo. Amek prang-et pen lake rhymes kelun loklo. Twinkle Twinkle Little Star tho lahai kelun loklo labangke. La lunvai ahut, gari along ta music dobom mati di, amatsi neli ase pavekdetlo, nolte copyright pu dokokpo mati di, amatsi ase abang pavedetlo. Lapen ladak Doboka Reserve nangkelut ahut abangke kangtinglo, lapen light ta pakar nangkok anlo. Kedam pen, pai atum along kedam pen nelitum sangsepinlo, kedam pen sa chondamlo, an chondamlo, lapen malomso do pen ke nelitum ako hem nangtum nangchepano thuphitlo hedi. Kangting dap hedi. Mane heloving mati amatsi ingting dap varet asonlo. Lapen nelitum hem athengno ta Durga Puja ahut Karbi festival do mati di, la ta bibomlo, monit do-olo jo. Pen non abangke hem nangle-et pen osomar atum aphan ta ari keng ingroi-et jat-etlo. Lasi neli asontin video ta nangliphan nangche-share pon, lasi la ta nangche-share pon ikpo pulo. Kardom.